Tikulandireni mpulogalamu imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Ine dzina langa ndine Alick Ponje. Mu pulogalamu imeneyi timakhala tikudziwa ndi anthu oti akuchita zinthu zosiyanasiyana kuti tikadziwa zambiri zokhudza moyo wawo tikhoza kuphunzira ziwiri kapena zitatu. Timakhala tikudziwa ndi anthu andale, osewera mpira, penanso azitsuzo ngakhale oyimba amene. Ndipo lero tachitika mwayi fa tikhala tikudziwana ndi oyimba kodi tuti nda Lambani Dube. Lambani Dube. Yeah. Ndi dzina lenileni? Zina limene ndodiera la patauni. Oho. Eh, koma dzina lenileni ndi Limbani Banda. Limbani Banda. Komano titafufuza mukafukufuku wa music, wa reggae music, palibe oyimba amene amatchuka dzina lache. Oho. Eh, Mutakhala ndi dzina lake satchuka. Ayi, komanso sizoyenera. Ndi showbiz. Oh, ukamatchuka ndi dzina lako ndi showbiz. Dzina la lobera ndi la showbiz. Ndi show business. Okay. Eh, Limbani Banda ndi ndani? Limbani Banda Tiyambe ndi kumene mwana wa manager amene anachokera ku Likoma Island, koma bambo ake ku Zimbabwe. Ndi timachoka ku Likoma, mudzi wa Makungulu. Eh. Mwakula motani? Kukula kumene nakula, ifeyo tinakula be life yokuti tingati sikuti tinavutikisisa, masina ulimiranso ya. Tinali anthu aja kuti my mom was a nurse. Nde maziwa nurse sikuti angaphe kusunga ana ake, adyesa, ayi. Nde singanamize, makula kuti kamene anatizonzapo kumagona ndi njala chani. Osatheka. Komabe sikuti tinakula life yosangalala, yayi. Eh, life imene timayifuna sitinakule nayo, koma life imene anatipasa Mulungu tinayilandira. Sukulu munachita motani? Munafika pati? Sukulu iyi inativuta chifukwa sitimayifuna, chifukwa kutundu kwathu konse wonse ndophunzira. Eh, ndi ma graduate, ena ndi ma doctors, ena ndi mandani, komano ineyo ndimaona sukulu ndiyopanda phindu kwa ineyo, because chimene ndinapanga discover nchokuti munthu ukaphunziranso kwambiri umafika level yomaona ngati unali sosaphunzira ndi munthu wopanda nzeru. Nde ukaphunziranso kwambiri munthu umazaona ngati umazapangidwa brainwashing, kumaganiza kuti china chilichonse chimatheka ndi sukulu. Oh, koma pali zina zoti munaona kuti zimatheka kupanda sukulu. Kunde ku sukulu yeniyeni ndikudziwa liwu la Mulungu, Bible. Ndiye sukulu yeniyeni, because imene ndimaphunzira chikondi. Ndiye sukulu yeniyeni imene ingampangise munthu kukhala munthu zuwa basi ndikuziwa za mwa Mulungu, ndikukhala wa chikondi. Chifukwa kuti pali anthu ena ake amene anaphunzira sukulu yawo, amapeza kuti akukagula nyumba chibwezi, mayi awo akuvutika umagona pa sikizi. Mayi awo kuyambira foni, "Ndifuna 5000 ndipite kuchipatala," kuti ndilibe. Chibwezi memba 100,000 pompo pompo akutumiza, koma munthu ndi graduate. Ndi ife tidayifufuza, tinaona kuti ah, Inu ndinokwatira? Ineyo? Mm? No, sinakwatire. Munakwatirapo? Ayi, sinabira kwatira, komano ine I've got a partner, ndimakhala ndi partner, komano nziyo kuti zokwatira kwatira sinimazikhulupirira. Muli ndi partner, mmakhala limodzi? At times, man. At times. Eh, ayi. Yeah. Timvane bwinobwino apapa. Ndinosakwatira? Ndinosakwatira. Muli ndi ana? Eh, ana ndinawo. Ngati? Muzazi wale. Ndadziwa kwa mmakhala limodzi ndi partner wanu? Yeah, sometimes we stay together, sometimes we not. Kuti kumeneko? Kulikonse. Inu mmakhala kuti? Ine ndibe bokhala. Yesu Eh, ndi bokhala. ayi, munthu makhala kopanda Yesu wokhala. ndi bokhala. Inu ndi Yesu, inu ndi Yesu. Ine ndi image ya image yake ya Yesu Kristu. Oh. Eh, Njira yanji? Ndimapanga Yesu imene Yesu amandiuza ndizipanga. Anthu amaganiza kunena kuti Yesu ndikuda kusatira. Oho. Eh. Inu ndi wachipembedzo chanji? Chipembedzo chachikondi. Chachikondi? Ndi chiti chimenecho? Basi, love is the greatest religion. Kuti ku anthu amanzamiza, amapita mumachalichi, amapita kuti, kumapita kuti kumacha konse umene amapeza liwu la Mulungu. Liwu la Mulungu likuyambira maona kuti ukutuluka nyumba mwako, aneba ako alibe zakudya, alibe ufa, amene akuvutika. Iwe kutuluka nyumba mwako muli chilichonse chimene watseka nyumba chapha kupya, ukulowa kugalimoto, ulendo kuti kutchachi kapemphera. Ndi mwana kuti muli ndi partner, ndofuna ndimvetse, mukhoza kuntchula pano ngati? Partner? Eh, nanga simmankonda ndi Aya, ah ah. Sindingamutchule. Eh, ayi, kodi munthu ndi wachikondi wanutu? Eh, koma nditchula mapeka ndipeza kuti basi mwina ndizasiya. Ah, ah, iyo, ayi. Ndizakhandamulakwira. Eh, inuyo partner wanuyo? Sinaganize timazokwatira kale. Ehe. Sinaganize. Koma muli mwanoti pena mmakhala limodzi? Eh, most of the time makhala mina tili limodzi, koma most of the time ine ndimakonda kugwira ntchito kwambiri. Nde izi Mukuoneka ngati munthu wochita bwino, tummatani? Ineyo? Mm. Ayi, ine munthu osauka kwambiri, komano Masinika ake ameneyo nda munthu osauka. Aya, nanga ine amwene, ine si Rastaman? Rastaman ndi amata Rastaman ndi munthu, ndi boss, ndi boss basi. Boss wa ndani? Boss wa iye. He's a self-made boss. Mmatani inuyo kuti muzipeza makobiri? Ndikakuza ndimagulisa chamba mundu zoti Ah, nanga Ah, kumva. Yeah, ngati chimene mmachita, sibwala sakugwireni. Iya, yandigwira bwanji? Mesa chamba naloleza? Ayi, sadaloleze. Ndi chamba chake chiti? Sanaloleze kuti? Ah, adaloleza chambatu chochitira zina ndi zina, industrial hemp. Eh? Mmatani inuyo? Amakubusisani anthu. Analoleza? Asamakubusiseni anthu. Eh. You know the world, dziko lapanopo likumayang'ana kuti njira zopusisira anthu. Eh. So chamba ichi analoleza? Jekete mwavalayo, pali majekete 3 piece button, pali ma 3 buttons, pali chanchani, onse macha Majekete. Nde chamba chikakhala ti industrial ina chanchanchanja, afuna kunena chani anthu? Inu magulitsa chamba? Ndani, ine? Mm. Aenda kukuza ndi ndakina kuti ndimagusa chamba mngane kuti chani? Mm. Komano it's like ine chimene machita most of the time, ndi zambiri zimene machita kwambiri, zambiri mbiri. Nde sindinganene kuti business imodzi, because I've got a band, I've got equipments, I've got zambiri mbiri zimene machita kwambiri. Penanso ndi mafana amene ndimapanga nawo mafilimu ena ndi ena, like, Mapanga act kapena kujambula? Jambula. Mafilimu, kujambula, macameras iwa, mavideos ndimatusa, ndimatusa under my label. Koma mukuoneka kuti muli ndi zinthu zambiri, ndiye mukuti so yayi, ndi munthu osauka. Ah, inetu ndizakhala olemera alisakazalemera. Oho. There's no way munthu ungamane kuti ndi wochita bwino pomwe anthu ambiri akuvutika. That's selfishness. Ine I don't believe in zinthu kuti zaziko lapansi, because ngati anthu ena akuvutika, iwe kumaoneka kuti uchita bwino. That's why most ineyo, most nthawi zambiri ndalama zanga sambe kuzigwiritsa ntchito, ndimayamba apasapo anthu ena chachifundo, because sindimakhulupirira kuti kulemera, munthu mmodzi akhala olemera munthu osukha osauka, ndiye ndakuwabera osauka. Oho. Nde sungamane kuti ndine kumapanga pompo kuti ndine ochita bwino, ochita bwino, abale ako akuvutika, azinzako alibe chilichonse, anthu amuzi mwako alibe chilichonse. What is kuchita bwino ngati ena anthu ena akuvutika? Ndiyeno muchitapo chani kuti ena onso achite bwino? The next thing is ndifuna kuzotenga part in the political gen. Ya, mufuna mudzayimire? Chilichonse chimene chimakhuza ndale, chokuti ndidzaliyandikire boma, ndidzaliuza zochita, because the problem tili nalo ndi panopo ndilo kuti anthu amene amayandikira president ambiri amakhala aboza. Oho. Safuna kuthandiza president uja. Ine ndimafuna. Mwalowaso kundale? Ayi, dziko lili kusauka foti dziko Malawi, dziko lolemera kwambiri, dziko lokongola kwambiri, lolemera kwambiri, koma likukanika kuti asogole foti asogole athu palibe amauza zoona. Aisa mafuna kuti atape ayike nthu momwe achazipita. Ine mimba yanga, akwathu ulendo. That's why mazoti umphawi kuchulukirabe foti Malawi dziko laling'ono, population ndiyochepa, komanso kuti tonse kupeza kuti anthu akuvutikabe kwambiri. Pomwe akabwera kuno Mburundi angokhala miyezi yochepa, walemera. Kubwera mwenye kukhala miyezi yochepa, walemera. Kodi anthu akuyuza ifeyo? Kodi ife singaziyuze tokha? Munali Limbani Banda, mwati Limbani Banda ndi dzina lanu beti, komano la Lambani Dubelo linabwera bwanji? Lambani Dube anabwera foti ndili ku America. O, munakhapo ku America kapena munangopita? No, ine ndimakonda kuyenda kwambiri, simakhala malo ya. Okay. O, kunoko ndibe malo amene makhala kumala kuno. Kodi panopa munthu kuti akupeze ndakupeza ndi? Palibe kumanga ndipeze, ndi pafoni basi, amwe muli kuti, ndikwakuti kwakuti, ndimuza ndimakuti nde ndili ku America kuja. Magaji America namachoti Lambani, amachoti Limbani. Oh, dzina lanulo. Ndi amachoti Lambani. Ndina zina makoma kwambiri kusiyana ndi Limbani. And moreover mayina ngati achina Limbani Mavuto ndi mayina amavuto, mayina osokoneza. Ande Limbani amesa ndi lanube? Iyayi, zimene ndalisiya basi, simaliona so bwino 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 wake, and pa passport inayika Emmanuel ono, chifukwa mayina ngati amene anjamala bwisaso minyama moyo mwathu. Yo, achita Limbani Mavuto. Kuma basa ana mayina mavuto chani aziona, so mwana chakamazona udabo kuti akuzona ifa chani. Ona? Ndiye nontabwera nukumala kunono, there's this icon Lucky Dube, you know him? Mm. Lucky Dube namba kumvera 1984, I think. Kodi unokuimba munayamba liti? Kalekale kwambiri. Kalekale kwambiri. Okay, tibwera kumeneko. Tikambeza Lucky Dubezo. Lucky Dube je nikauna kumvera, ndiye nikauza tikuti amwene ku South Africa kulifana nake akumemba reggae na yachi. Kumfana ameneyo azakauchuka anthu wakusa muzi wasanga. Ine I was born, brought up in a family of music kwambiri, anthu kundamvera music, ndiye mkulu wanga makonda kugula zimene zimakaseti chani chani. Ndiye then ndinapanga discover Lucky Dube uja. Ndikuti, ah, mwini panifana nake mwina kuimba pa reggae, koma kuimba reggae ku South Africa, koma kuimba mwina mwake. Kwamba makonda kena kuna mzee basi anthu amba kumazo 1986, 87, 1991 nakamona live kumalawi. Atamwalira naona kuti, ah, Lucky Dube amwalira. Ayi, Lucky Dube zinagresati. Ndiye ndimati ndikang'anang'ana oyimba wa reggae amene angathe kugunda pa Lucky Dube, ndimati ndine ndekha, kungoti ndinabadwa dziko lolakwika. Kuimba nyimbo. Kuimba nyimbo. Kuti munthu afikapo. Ayi, ine ndimayimba nyimbo. Nyimbo, ndimayimba nyimbo ya Lucky Dube, anthu kuyasa, kuvula zovala, kuyasa moto, kuyasa moto, kwamba kuotha. Zidachitikapo? Ah, ah, zimachitika. Oh, live yanga makhala yokuti imayatsa moto. Live ngati iti zinachitikapo kuti? Ii, ndikuonesani, mundipeze pa Facebook, ndikuyikireni. Anthu amayasa zovala, anthu kuyalala zovala ndizipondapo because you know they are crazy. Inu munaona kuti woyimba palibe amene angafike pa Lucky Dube? Sali alibenze, samampanga. Ku Malawi kuti? Kwina kulikonse samampanga understand Lucky Dube. Ine reggae and school. A reggae and school siuza kuti wangomvera, yeah, you have to learn. Ineyo nyimbo za Lucky Dube ndikusoma kupanga makuza nyimbo iyi kusanza chaku chaku makulongosolerani zomwe simukumva mnyimbo muja because in the school nyimbo yapita toshi yonse nkhoyo makulongosolerani kuti ipita toshi nyimbo iyi kuti zaza kuti ineyo ukumvera usamva chiliyonse mwene ndikuuzani. Bob Marley nyimbo ine sindikulongosolerani because ineyo ndi school yanga reggae music. Ine simungandiyekeza ndoimba ine reggae zachibwana mundiyelekeza. Kumalawi kuno kuli oyimba Ayi. otchuka, oyimba oti Oyimba- amati akafika pa kumalawi stage akuza kutchuka munthu koma sikuti ndokutha kuimba. Malawi anthu Oh, amakonda ndotchuka Ah, ndosatha kuimba. amata kukonda. Koma kodi inuyo nyimbo zanu ziti zimene anthu tingafika apa kumati, ah, Lambani Yeah, Dube nyimbo, eh? Ile tu nyimbo zanga tu madala uli mumvere mutafasa mabwino. Ulakaza nakuza kuti uli oyimba. Ine musanavomeza kuza ndakazana. Eh, chifukwa chuti kuimba kuja ndi skulu. Sikuti kumangoti foti kwanu unalibe ufa ndewe basi watenga gitara ndiye kuti ukuimba. Iye ayi, chinthu chatu ndi uzimu. Reggae music ya ndi uzimu. Zida zija zizimveka ngati mawuwo, ngati nyimbo ili yolira, zida zija zilire. Now kuti munthu woyimba ambiri kuti aziwe kuti nyimbo imene kuimbayi ndi yolira, zida zili harmony ipange yolira, samaziwa, amangobandula. Oyimba onsewo ali ku Malawi kuno, sinditchula mayina, oyimba onsewo ali ku Malawi kuno, anthu amanena kuti ayi, apa pali luso, awa akuimba, mukunena kuti satha kuimba? Ayi, mwa oyimba mwaona kochepa kwambiri. Ngati ndamwina Ndikukuwuzani. Efron Matafale simmamupatsa ulemu kuti? Efron Matafale amene oyimba, koma kuti reggae amene amayimba sokwanira pa mlingo wa reggae, komabe ndokuti anthu amapanga accept, inenso ndimapanga accept kuti amayimba, komano Inu amene mamupatsa ulemu bwinobwino ku Malawi kuno palibe? Eyi, amene mapasa ulemu alipo anthu mina afoloka. Ku Malawi kuno? Amene mapasa ulemu kwambiri, Alan Namoko, Mike Weka, Wambali, Paul Banda. Ndi anthu kuti ine ndikamamvera ndimamvera creation. Ndiye pali wina akamati agoloso. Eh, ndimamvera creation. Ineyo music ndimakondamo creation. What is the creativeness about imene creativeness imene ili mkatimo? Anthu ambiri kumakuno kwa mayimba ndi oyimba abwino kwambiri, they are good with their everything, koma creativity yoyika identity pa nyimbo zawo. Munakamba nkhani ya dzina, ndi kukamba za dzina, munati ayi, munthu dzina lake kungokakamira dzina lake satchuka, koma kuli anthu ena amene mwatchulawo ndoti, eh? Oyimba yake otchuka zachibwana, tikuyamba zotchuka zenzeni kuti mukutchuka, muna kutchuka kutchuka mmalawi. Ah, Kodi inu ndotchuka kuti? Zachibwana. Inu ndotchuka kuti? Ii, bwana, ine ndi national artist yetu, nesiwa Malawi. Kuti koma Zimangovuta. Ii. Kodi munayimbapo kunja? Ii, kambirimbiri. Kuti? Ii, ngati kuti munthu wayambira kuyamba ndi majomekazi ndini, kukhala ndi majomekazi mnyumba ndini. Ii, osati kumangowaona ma radio station kaya kuti kuti. Eh? Ndine munthu amene ndapanga zambiri, komano ndine munthu amene ndi wapalo tayanga kuti muzazi. Koma amene mukambira muziona kuti ndi za munthu wapalo ndi Eh, ndi wapalo kwambiri because apapa ndi ma interview mukundifunsa, ndikuene kuyankhani, komano kuti mundipeze life yanga imene malida, ndine walow kwambiri. Eh, koma ndatukula mana afana ambiri kwambiri mwamuna kuti amazoti limba ndi dadist, ndinapita pa dadi. Eh, ndine dadist, ndine munthu amene ndimatha kumpanga loyimba, kumpanga kuti ta paloyembere ambiri otchuka inanga kuti ndamagira pa nyimbo Ngati zawo ndani? samanditchula. Ngati ndani? Alibe nawo ntchito, so sindimafuna iwo osatchula, ine sindingatchule, koma amaziwa okha kuti Tosh anatipanga influence izi, izi anathandizapo. Toshi ndenda? Tosh ndi zina langa lenini. Chi, ayi, dzina lanu lenileni ndi ndani? Limbani Banda mwakana? Lamban Mutiyani? Tosh Lion Bush Doctor Dube, that's my name. Ndiwo umasankha ndo pamaina amene ukafuna noyena ndachina chikuyabwe, chikuwawe. Ife ndimatha kumbakisa munthu kuti amve kuyabwe. Ngati munthu ake ngatotani? Eh, basi uyakotera muvu. Ife tikumbakisa kuti amve kuyabwe, amve kupweteka. Ife timamuza kuti yayi, ungatifuna kuzipikisana ndife, umva kupweteka, because ife ndi anthu anthu opa Mulungu, sitimaopa munthu. Nakatsono munthu opa Mulungu nanga mpweteketseso nzake? Eh, mufuna kupwetekesa kuti inenso mapanga sana amenye anthu mauje matebulo muje. Mucha? Chikuwawe nchalichi sana amenye kwa budwa kwazoyenderani ani sana abudule malonda nchalichi. Eh, chikuwawe chimene chichi, nyumba ya tate wanga si nyumba yopangira malonda. Eh. Nyimbo mukutani, mupita nazo kuti panopa? Nyimbo zopita kutali kwambiri. Nyimbo zanu zimene Eh, panopo takwiya kwambiri. Zili kuti? Eh, panopo takwiya. Zili kuti? Zambirimbiri. Zili kuti? Kodi TV, Times TV imandisala anthu. Ah, iya, ife sitimasala. Zona. Ah, ah, panopa mwapezekapo bwa? Iyayi, kuti apapo ndapezeka kufucha makani, koma nokuti mwakusira kapeza. Panopa mwapezekapo bwanji pano Nyimbo kali pakusala? zanga anthu ambiri amaziopa because muli uthenga umene umalangiza. Ah, ndazizopaso chifukwa chani? Amaopa tu chilungamo anthu. Anthu afuna boza. Eh, anafuna boza basi, boza zipina bo boza. Koma kuti wauze kuti ichi ndi chilungamo, ngati pa nyimbo inake mwati political influence. If there is a political if there's if, the, if it's a political influence, remember there is a consequence. Mphamvu za ndale zimatha koma mlandu sumatani, sumaula. Anthu mukuwanyoza lerowa ali ndi maso akutani, akuona. Chilungamo chikazafika, mtendere ndi nthawi yanu zizasowa. Anthu mukuwanyoza lerowa ndi khutu akutani, akumva. Chilungamo chikazafi, chikwangwani chikazasintha, mtendere ndi mphamvu zanu zizasowa. Imene ndio tinatuluka kale. Zilipo, panopo ndamenya nyimbo 70 at once. Zili Ndini maba 7 panopo kuti angotuluka, panopo kuti ndikupanga captured live. Nyimbo 70 at once? Anthu amene anabadwa kuti azaimbe. Kujambula zaka zingati? Hayi, panopo ndamenya 2 years, I think. 70 nyimbo? Eh. Zituluka? Eh. Zituluka? Zilikayi kuti panopo ndikuti ndipanga lesi, ndiye kupita kwa masters basi, kwamanga mastering, ndapanga ni ndaloleza. Eh, kungoti chunachuna. Eh, apa ndalola, iyayi, ite ndikoze mwakuti mwakuti. Munthu amene abadwa zaimbe amakhala oyimba basi. Mumajambula kuti nyimbo zanu? I've got a lot of studios, komanso ndi ma studio yanga. Ndiye makauti ntazambiri, makauti matangoita na producer. Tipange izi, tipange izi mwa mwakuti. Because panopo I'm building up a studio yomwe mukhale ma studio atatu. Tikachita kunonso mukhale radio station. Maso ndifuna mukhale tailoring shop. Ndifuna mukhale za IT, mukhale ma cameras. I want to revolve around my dream. Chimene timakwisa mwakuno nchokuti timakhala oyimba kumapanga zina. Omafuna oyimba usamachite zina? Eh, tunde kukana. Nanga zikakhoti zikuvuta poseyedwa pati makamba zoti ayi, oyimba mbiri avutika kwambiri ndi COVID poti sakuchita zina nde sizikwe. Ayi, amalimbana nkupanga zina. Chimene timalakwisa nchokuti munthu oyimba ukuyena kukhala kuti upeza kathuwa chagula studio yako, akathuwa chagula timaspeaker takufolo, uzipangisa hayala chanchani mwa mwakuti you need to uzizungulira maloto ako. Eh? Ukangotuluka mwicho makhala ngati Yona kupita ku Ninevi. Posachedwa apa munapanga ka video kena kake mukuti ayi, kama graduate chanchani, skulu ndiyopanda ntchito. Kodi mumapanga zimene cha 14 yomwe ati simunapite patali ndi skulu? Kodi ine alipo graduate amene angandiphunzitse? Kukuphunzitsani chani? Chilichonse. Popeza ine degree imene to 6 years, yankuzotenga 1 year or 2 years. Kulowa mklasi ukaitenga? Kulimbe chimene amaphunzitsa chokuti nchovuta, koma because iwo aja ndi umamitu, ndifake makhala mpaka 6 years. That's Oh, no, why eh. that's why even when they go to the office they can't produce because they're not intelligent. Ma graduate, oh? Ndi anthu oloweza. Kodi inu, ine ndimachallenge anthuwa, ngati afuna azandipeza, azandiuza, azandipasa scholarship, ine zaonesa nyekhwe. Kukoza? Asadabwa kuti, "Ah, inu munthu wanzeru chonchi." Ndeno pano kosa osapanga za skulu? Ndilibe ntchito school, iyi ndipindule chani? Inthandiza chani school? Do I have to wear a tie like you? Basi kupenda kuchito makati, "Yes bwana," for what? Eh? Ine am a boss. I made myself a boss. Kandivutike, kanditani, kumankhali ndani bwana wa ineyo. That's a rasta man. Pano ino ndi rastaman? Yeah man. Weni weni uja wosuta chamba uja? Ino rasta masiku suta chamba. Oh, ino simusuta chamba? Amalakwisa zimenezo. Chamba, chamba amachipasa picture yoyipa. That's why Malawi is poor. We give good things bad names. Ochamba nchabwino. Hey, we give bad names to good people. We give good names to bad people. That's why Malawi has been suffering. Kulibe conscious remorse. Anthu ake ndi aja kuti samaziwa kuti Mulungu nchani. Amapita machechi, kuzaza machechi, because they don't know who Jesus or who God is. Kodi ino mwati simumapita ku church chilichonse? Chachi, muchechi ndikuzapita kuti nditafuna kuti ndipite, komano most of the time ndimakhulupirira kuti chikondi ndi chipembedzo choyenera. Mumawerenga Bible bwinobwino? Kwambiri. Every day I read the Bible, every day, every day, living day of my life. Ndikalakwisa ndimene zondeka kuti, "Eh, lero mbuye sinawerenge Bible lanu, ndikuyena ndikamve mawu." Munthu kuti iwe uchite bwino moyo mwako, ukonde kwambiri Mulungu. Ukakonda Mulungu, palibe anga kunamizi. Ine anthu ambiri andipange sanje wamatama, wachani wachani, koma Amakhala kunama, amakhala kunama. Dzaboza amwene, ziyamakamba ndi anthu ovutika amwene. Ine ine wamatama amene ngundonena Ndine ndine wachilungamo. Sine wamatama. Ah, ah, tama Akanena zazovala, ndiye ndimakunda kuvala, ndiye zimene athawa. Zimenezo ndi athawa, apepesa. Zandama Funa ndithu sindingasiye kuti ine nzivala bwino foti ndifuna kunyengerera munthu waulesi. Koma tikukamba matama ndikusafuna kuthandiza anthu ena, kufuna kukhala nazo wekha. Kodi ino mmathandiza anthu angati? Pano? Ana anu ali kuti? Ali masukulu, ena ali makoleji, ena ali ndi achama yawo. Makole achama yawo, ama angati amenewo? Amene ali ndi ama yawo, nangazikhala ndi ineso. Kodi mese mwana kuti you have one partner? Kodi partner wanga, kodi partner is partner marriage? So kuli ena so Is partner ikusanira kupereka ana ngati? No. Mwana paja ana mwali muna wanga. Ayi, ana muzaziwa ngazamwalira. Eh, ayi, so tadziwa ali moyo. Malipota muzakuya, muzakucheka, muzakucheka, muzakuba daddy, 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 daddy. Ayi, tidziweretu panopa ana kuti ayi, mwina ena sakhala kuonera iye adadi athu awo. Ife ana athu akhozoda adadi, adadi akukanika bwanji kuti Asiyena ananga azipuma, musaloze. Simafuna anthu azolinda ananga fazamba kundiloze. Mukamakhala nyimbo yanu imene ine mumati ayinde ndathibula, nakasimwana kuti ayi, kumalawi kuno inu yanu yeniyeni yoti mumati munamenya Kodi ndendeti? Nkhani ndu ya kumalawi anthu samayimve mokhala ngati akuimva mwachizungulire. Tikonze. Tikonze motani? Zinthu, tikonze zinthuzi, chifukwa Malawi madali ndi kukonza zinthu. Mabanja ambiri anatha chifukwa chosafuna kukonza. Nkhani yomwe ya nyimbo yomwe. Etu, chimodzi, Malawi ili ngati banja losafuna kukonzeka. Tikonze zinthuzi, zinthu kuti, oh, izi zimakhala chonchi chonchi, izi zimakhala chonchi, izi zimakhala chonchi. Sukulu, ana awo atiyenda apase sukulu zabwino, tagule madeski Koma abwino. komatu simukuyankha funso langa, ndikuti nyimbo yanu iti? Imene mayikonda? Eh, imene iyayi. Imene makonda? Simungayidziwe nyimbo imene. Iyayi, ndene nandidziwa. Mukuifuna? Eh. Nyimbo imene makonda ine kwambiri mwamanga yanga ndi "Money". "Money", tapenya ntone pang'ono. Money should bring us together. Money should put us together. Nyimbo imeneyo ndimaona kuti ndalama zimatisemphanisa moti zitibwese pamodzi. Ndiye zinachitisa kuti anthu ena ake, anthu ambiri amati akakhala ndi chuma amaona ngati nthawi kuti asale anthu ena. Pomwe ine ndimakhulupirira kuti ukhala ndi chuma ndi kuti anthu ayendane pamodzi, abwere pamodzi ndiwe. That's why maiko azathuwa, amwenye amati akhala ndi ndalama amatengana chigulu pwa kubwera, alemera, akusegula shop yawo, shop yawo, shop yawo, mpaka kusakupezeka ndi mashopu. Ife ma blacks tikakhala ndi ndalama, Amalawi makamaka especially, basi azithiwa bosi, big. Pamene tikumaliza programu yathu, Lambani Dube, ubale wanu ndi oyimba ena ndi otani? Mmapanga bwinobwino? Munayamba mwangapo mashow ndi oyimba ena bwinobwino ndithu, kupita pa stage limodzi, kumaliza zinthu bwinobwino? Inewo ndikabwa Blantyre kunoko, kucheza kwanga kumakhala kwa chinanji fumulani. Tizidya sima kumene kucha, tichiphikise chisima, tidye kumene kucha, ndimene makacheza ine. Achinapita amidu akuza kuti Toshi akabwera ku Blantyre kuno ndenza twaife. Mukafuza china suchi siuki lifika tengeza, ndimene makacheza. Iuze, ndimene macheza. Makuti chinkango, ndimene makacheza. Ine macheza nyumba zawo imba okhaokha. Kaka ubalaka achina Lucius Kosi Chiwalo, ndi amene ndimacheza nawo, mukafusa. Amene mune kuti satha kuimbawo? Kodi munthu kuti asimatha kuimba? Tukamba nkhani ya reggae music, edi? Ah, reggae amatha. Mundimvesese, tukamba nkhani ya reggae music, situkamba nkhani yakuyimba. Kuyimba asamatha kutha. Kuyimba ndi mphatso yowa Mulungu. Koma tukamba nkhani ya reggae music, zimene reggae imafuna, Samakwanitsa. anthu ambiri sakwanitsa. Univesa? Si chamba cha masewera, ndi it's a whole thing. Eh? Imeja reggae music ndi chamba chodalitsidwa, ndi chamba choti chili ni mpweya. Sumangoyimba ife wakhuda nsima kapena wadya china chache ufuna usokose anthu iya. Ndi musamandiyekeze kuti anthu wandikuti samati anthu amata kuyimba, koma nkhani ndikukamba za chamba cha conscious ichi kuti anakachisiya kaye. One minute, mawu anu omaliza program imeneyi. Ah, inu amalawi asiye sanje, tiye kutosanasana zala. Eh? Chikondi ndimene chikufunika. Munthu akakwera pamwamba timankwera mmapewa, timankoka miyendo. Munthu akatiponyera chingwe ife tisamankokeso icha madzi, timuuze kuti agwireso chimtengo kuku kuti atichose madzi. Vuto timakhala nalo sanje, kufuna kusaona ina kuchita zinthu zabwino, funa alisa akupempha. Chimodzimodzi anthu kumafuna kuona oyimba akupempha. Oyimba samapempha, oyimba tu amakhala amene okhala bwana, koma kumaya kokhala mene oyimba akuvutika kuopsa chifukwa cha nsanje anthuwa. Ndikuthokozeni kwambiri kuti munabwera program imeneyi. Ndakuthokozani kwambiri, koma musakheso gulu la anthu asanje. Ayi, ayi, osatenga. Kwambiri amene Osatenga. musinthe moyo wanu. Osachita. Eh? Osatenga. Ambuye akondeni mwapaderadera. Eh. Tikatero ndiye kuti tatsirizanso program imeneyi ya Tikudziweni pano pa Times. Lero timacheza ndi woimba Lambani Dube. Timadziwa Limbani Banda mbuyo munda kuti anasintha, pano Lambani kina kuphatikiza Toshi ndi zambirimbiri mkati mu Bush Doctor. Bush Doctor kutero. Ine dzina langa ndine Alec Ponje, ndikuthokozeni kwambiri kuti munali pamenepo kuonera komanso kumvera program imeneyi. Bye bye.